Ase omoyega oyio oyio egati y'abarai nigo bamoakera omowaziri omokoro Doctor Fred Okengo Matiang'i Enga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense bw'omwaka ogocha o 2027. Sam Miyenda nigo agotomanyia ase enchera eng'ekeranu. Ase omoyega oyio oyio abarai ao nigo baikerana ase ebirero ebio, ase batumia ribaga erio goakera oyorenge omowaziri omokoro Daktari Fred Matiang'i ekoko ase eganga yaye y'okoba omorai bw'ense. Naki togotebera iga, Time has come for us to come together like our elders Ezekiel and Professor Ongeri have said. We must come together as a community tobe amo na intwe tonyare kong'usera amo. Tekoba buya? Gokwana ase ensemo eyio abarai abwo nigo baira ribaga erio gosegeta omogusii komobwatisia Daktari Fred Matiang'i Ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bw'omwaka o 2027. Intwe twatebire ng'a omonto nokoe ekura akorokwa Fred Okeng'o. Fred Okeng'o, korwa Kisii County gaki mogoteba Fred Okeng'o. That's why kwa kauli moja Wakisii tunasema. Komoranche abanto baminto, twanyorire egesoora, eeri engiya ekooneka, Kenya engima yaitabire. Abanyaribari, abanyaribari ntwagoki chinyomba chinde chia Gusii ng'a noo torabe? Ntogoteba ng'a noo torabe? Mbarenta tore ase omwana ominto Matiang'i? Mbarenta tore ase Matiang'i? Monto orabakweri, omwana ominto okorokwa Fred Matiang'i nere nyoche, obwate eriso, oratenene buna bono egete eke abana aiga, aratenene atebe ng'a yaya, amang'ana aya ngosareka are, tiga torongerie amang'ana. Onye totarenge iga iga, twatenena bokong'u, anga omokutano noera, anga noera buya. Buna omogusii, epaara neyemo. You are either with us or against us. Engaki eria twarenge gokwanerwa korwa roche, bono twatebire, korwa roche twabungire, epaara yaito ekorwera Sotiki. Esoere keroka gari. Tari bo? Etirimboke. Emiaka enyaribari masaba na bogetutu. Eche iga nyaribari chache, emiaka emaa erande. Etrain yaito endereba neyemo. Fred Okengo Matiang'i. My brother. Mumezungumza juu ya Fred Okengo Matiang'i and I agree. Kama kuna mtu wa kwanza kuzungumza mambo ya Matiang'i twarenge aria daktari ogobosa arara ninche. Ngateba, Niko ndani, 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 ndani. Ng'o otaigweti nayio? Ekero togotara nomweshimiwa gavana, togenda Nyaribari yonsi pi, ndialikuwa naimba Fred Okengo Matiang'i. Eyio Nyaribari, Nyamasimba. Togoika Masimba, Fred Okengo. Tumejipanga na kijana yetu. Kijana yetu anaitwa Fred Okengo na mimi ambaye nilikuwa adviser wa Ruto. Abarai abwo nigo basaba omogusii koba amo, erio koenekia oboamo gocha ase egesaku. Togateba ng'a naende amakosa aria twakorete ntokonyakora kabere. Omogaka oito omonene onge intwe obwate nokoboko togateba ng'a amakosa twakorete ntogokora naende. Omwana ominto otari igaa, nang'ara mbuya mbuya are nokorokwa Robert Monda, intwe obwate nokoboko togateba ng'a ntogokora naende. Gaki mwatwabeire aria twakorete? Ntomanyete ng'a intwe twabatantaneti mwaka ishirini na mbili, obotantani obwo bw'okobarora naende. Mwanchire toiranie amasikani y'omogusii? Mwanchire toiranie amasikani y'omonyaribari? Mwanchire? Komoranche. Baaka nigo bare kogamba amang'ana abo buna bagochia konyigwa obogambi bwabo. Na intwe roraria Sikimu noo twarenge buna togochia konyigwa obogambi bwaito. Na rero twatokire iga aiga ase ebirori bi'omong'ina oyo iga, ntotagete bono korongeria amang'ana asoe laini ime. Ntotagete fucha ende yonsi, ntotagete kende gionsi gekorete emechando ase abanto nka nyomba. Igo totagete omorembe onywere ime. Inche natarire, naende natarire, na emiaka yane teri meke, nimanyete ase oboronge bore, nindoche ase obokora bore, na obokora obwo nabwo botagete koreterwa igaa bono. Onye mokobwatia obokora obwo, mwaeire. Mosakobwatia amang'ana nkobatebia, mwagwainire. Omogusii twasekereire, ntobasa gwancherana tosekererwe naende. Koripotera egetaseni kia Getembe, Inche Sam Miyenda.